Besok aku menikah. Angin malam berembus dingin. Raka terdiam. Pematang sawah menjadi saksi. Sesuatu yang seharusnya terungkap kini hanya jadi kenangan yang terlambat disadari. Malam semakin larut. Suara jangkrik terdengar dari sela-sela pematang sawah, menemani angin yang berembus lembut. Langit gelap dihiasi bintang-bintang kecil, sementara bulan bersinar redup, menyinari dua sosok yang duduk di tangga gubuk tua. Raka menatap lurus ke depan, pikirannya berputar, sementara Laila menunduk, menggenggam ujung selendangnya seolah ingin menenangkan diri. Raka nyaris tak percaya. Besok kau menikah? Laila tak langsung menjawab. Dia hanya mengangguk pelan, tanpa menoleh ke arahnya, seolah-olah menghindari sorot mata yang mungkin bisa mengungkap sesuatu yang selama ini ia simpan. Raka menghela nafas panjang, menatap ke atas, mencari jawaban di langit malam. Aku kira aku masih punya waktu. Laila tersenyum kecil, tapi itu bukan senyum bahagia, itu senyum penuh luka. Laila, tidak semua hal bisa menunggu Raka. Angin bertiup lebih kencang, membuat selendang yang ia genggam berkibar perlahan. Raka menoleh, memperhatikan bagaimana jari-jari Laila mencengkram kain itu erat, seolah-olah di balik sikap tenangnya ada sesuatu yang masih ingin ia pertahankan. Raka menyesal. Kenapa tak pernah kau katakan sesuatu? Kenapa kau tak menungguku sedikit lebih lama? Laila mengangkat wajahnya, menatap Raka. Tatapannya teduh, tapi ada kepedihan di sana. Laila, menunggu seorang yang bahkan tak pernah menjanjikan untuk kembali, itu bukan hal yang bisa kulakukan selamanya. Raka terdiam. Ia tahu Laila benar. Dulu ketika ia pergi meninggalkan desa ini, ia tak pernah berjanji untuk kembali. Ia hanya menghilang, berharap dunia luar akan memberinya kehidupan yang lebih baik. Dan kini, saat ia kembali dengan hati penuh luka, Laila telah menemukan jalannya sendiri. Raka penuh sesal. Jadi kau mencintainya? Laila menggigit bibirnya. Dia tak langsung menjawab. Angin semakin dingin, seakan ikut meresapi ketegangan di antara mereka. Laila menghela napas, lalu tersenyum tipis. Dia pria baik. Dia mencintaiku. Dia ada di saat aku butuh seseorang. Raka mengerutkan dahi, suaranya lebih dalam. Itu bukan jawaban, Laila. Laila menunduk lagi. Kali ini menggenggam di selendangnya semakin erat. Raka menatapnya, berharap ada kejujuran yang bisa ia tangkap dari bahasa tubuhnya. Namun Laila tetap diam. Dia tak bisa membiarkan dirinya jatuh dalam perasaan yang seharusnya sudah ia tinggalkan. Laila dengan suara lembut hampir berbisik, apa gunanya bertanya, Raka? Jika aku berkata tidak, apakah kau akan tinggal? Raka tercekat. Ia berkata iya, ingin mengatakannya bahwa ia akan melakukan apapun untuk mendapatkan kembali waktu yang telah terbuang. Namun lidahnya keluh. Ia tahu bukan itu jawabannya. Ia terlambat. Hening menyelimuti mereka. Cahaya bulan menyorot lembut wajah Laila yang masih menunggu.
Raka mengalihkan pandangannya ke arah hamparan sawah yang luas. Dulu tempat ini adalah saksi canda tawa mereka. Sekarang tempat ini menjadi saksi dari keheningan yang menyakitkan. Raka dengan suara nyaris berbisik, "Aku bodoh ya?" Laila tersenyum kecil. Kali ini lebih tulus. Ia menoleh ke arah Raka, matanya menyiratkan sesuatu. Bukan kebencian, bukan kemarahan, tapi penerimaan. Laila dengan hangat tapi penuh luka. Kita berdua. Raka menatap Laila lama, seolah ingin menghafalkan wajahnya di dalam ingatan. Laila membalas tatapannya, tapi kali ini ada kepastian di matanya. Ia sudah membuat pilihan, dan Raka tahu ia tak bisa mengubahnya. Laila bangkit perlahan, menepuk tangannya lalu berkata dengan nada lebih ringan, "Ayo pulang, sudah larut." Raka hanya diam, memperhatikan Laila melangkah pergi. Ia ingin menahan tangannya, ingin meminta waktu sedikit lebih lama. Namun ia tahu ada hal yang memang harus dilepaskan. Saat Laila berjalan menjauh, Raka tetap duduk di sana, menatap punggungnya yang semakin menjauh. Dan untuk pertama kalinya dalam hidupnya, ia benar-benar merasakan arti kehilangan. Raka masih duduk di sana, menatap punggung Laila yang semakin menjauh. Angin malam semakin dingin, menggoyangkan padi yang mulai menguning. Gubuk tempat mereka duduk kini terasa kosong. Kepergian Laila meninggalkan sesuatu yang berat di dadanya, sesuatu yang ia tak tahu bagaimana mengungkapkannya. Penyesalan. Namun tiba-tiba langkah Laila berhenti. Ia berdiri diam, punggungnya masih menghadap Raka, seakan ada sesuatu yang masih menggantung di antara mereka. Angin berembus pelan, memainkan selendang yang masih menggantung di bahunya. Laila tanpa menoleh, "Jika kau datang lebih awal, apa yang akan kau lakukan, Raka?" Pertanyaan itu melayang di udara, menggantung tanpa jawaban. Raka menatapnya lama, tapi tidak langsung menjawab. Di dalam hatinya, ia tahu jawabannya. Jika ia datang lebih awal, ia akan menggenggam tangan Laila erat, menahannya. Ia tak akan membiarkan hari esok datang tanpa dirinya di sisinya. Tapi saat ini semua hanya angan-angan. Raka lirih hampir tak terdengar. "Aku tidak tahu." Laila tersenyum kecil, senyum yang Raka kenal baik, senyum yang menyimpan banyak hal yang tak pernah diucapkan. Ia mengangguk kecil, seakan sudah menduga jawabannya. Laila lembut, penuh kehangatan yang menyakitkan. "Kalau begitu, jangan menyesali apapun." Dan dengan itu, ia melangkah lagi, kali ini tanpa henti. Raka tetap menatapnya, membiarkan sosok itu semakin menjauh, semakin tenggelam dalam kegelapan malam. Selendangnya berkibar tertiup angin, seakan melambaikan perpisahan terakhir. Untuk pertama kalinya, Raka menyadari bahwa tidak semua hal bisa diperbaiki. Tidak semua cinta bisa dimiliki, dan tidak semua kepergian bisa dihentikan. Saat bayangan Laila menghilang di balik pematang sawah, Raka memejamkan matanya. Malam ini, untuk pertama kalinya,
Ia mengerti arti dari janji yang tak pernah terucap.